¿Qué es el bruxismo? Es el hábito inconsciente de chasquear o apretar los dientes. Acá en Quiromasajista de Millán, ¿cómo trabajamos el bruxismo? Soltamos lo que es la parte del maxilar, músculo maxilar y músculo massetero. Vamos a trabajar todo el pliegue. Esto nos va a ayudar a soltar, porque se genera el bruxismo, estrés, ansiedad, mala alineación dental. Entonces lo que tenemos es que soltar la parte muscular. Eso también nos genera dolores de cabeza, presión en la parte del maxilar.